Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tag kis no ces tuaj mus zov tus nas txheeb noj paj tsawb na. Tuaj mus zov tus nas txheeb noj paj tsawb no tsaus tsaus ntuj kawg li, tsis pom pes tsawg tus nas tiam sis tua ib tug nyob rau saum cov hmab saum no na. Tua ib tug nyob rau saum cov hmab saum no poob rau nram no lawm. Peb npaj siab mus nrhiav seb pom li cas na tsoom phooj ywg na. Lub neej yog hav zoov no ces tuaj poob lawm, tiam sis pais nrhiav seb puas tseem yuav pom thiab na. Peb mus nrhiav ua ke seb puas pom na, poob rau zaj nram no lawm na. Noj noj txiv txoob saum ces poob los rau nram no lawm. Txiv txoob mas poob pawg lug no xwb na tsoom phooj ywg. Noj txiv txoob poob rib ruaj rib ruaj rib ruaj, nkag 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 los txog cas zaum ib teg zog tus siv los saum cov hmab saum los lawm. Nrhiav ua ke seb pom na tsoom phooj ywg na. Ub, ntawd ne, tib tug me qhov muag ci nplas ntawd na tsoom phooj ywg. Nas txheeb qhov muag tseem ci na, tseem ciaj pob. Saib ke na, saib ke na. Nas txheeb tiag sav. Nas txheeb os tsoom phooj ywg. Nas txheeb, nas txheeb, nas txheeb. Tseem ciaj pob. Tuag lawm, tuag lawm, tuag lawm. Nas txheeb na tus no. Nas txheeb os tsoom phooj ywg. Teb nruab tso no na. Tus no nas txheeb na tsoom phooj ywg na. Laib kiag tus nas txheeb no na. Ntxim qab tshaj plaws li na. Tus nas txheeb no noj txiv txoob xwb rog kawg nkaus li. Noj txiv txoob ces poob tawm liab ploog pawg lug tej no. Txiv txoob poob pawg lug tej no. Tuaj noj txiv txoob tus no na. Tua ib tug poob rau pem noj paj tsawb pem, tua ib tug poob rau pem, peb nrhiav pom na tsoom phooj ywg na. Tua ib tug noj paj tsawb poob rau zaj pem toj pem no lawm thiab. Peb nrhiav pom cas na. Pais nrhiav ua ke seb pom na. Tua teb saum poob nrov poog zaj no lawm ntag. Peb mus nrhiav ua ke seb pom li cas thiab na ib tsoom phooj ywg na. Ub, tsaus ntuj kawg li. Seb puas pom na. Kuv zaum ntawm lub hnab no na. Kuv zaum ntawm lub hnab no ces tuaj tom no kuv teb rau poob sab tom no lawm. Peb mus nrhiav seb pom li cas na ib tsoom phooj ywg na. Nrhiav ua ke seb pom na tsoom phooj ywg na. Poob rau zaj nram no lawm ntag. Nrhiav ua ke seb pom na. Pag saum lub pob tsawb ces ruaj toog no lawm thiab. Nrhiav ua ke seb pom poob rau zaj twg lawm tsoom phooj ywg. Tus no tsaus tsaus ntuj ces xyov teb rau poob zaj no xwb xyov nas tsi li na tsoom phooj ywg na. Ub, nrad ne tsoom phooj ywg ne. Pw ib tug qab plab dawb paug no nas txheeb thiab. Nas txheeb thiab na. Tsis thais nas txheeb. Nas txheeb ntua thiab tus no. Ub, loj kawg thiab tus nas txheeb no. Loj tas zog thiab. Pas tas tsaus tsaus ntuj ces tuaj saum paj tsawb ces kuv dai lias paj tsawb rau ntua ntsej muag teb pob tsaig khi tag no. Tsoom phooj ywg, thais nas roob qem dai vias li lawv hais ntawd, thais nas txheeb. Tus no loj tas zog li tus no. Ntxim qab tshaj plaws li. Nas txheeb loj tshaj plaws. Nas txheeb tus no. Lawv ob tug nas txheeb Tag kis tsis pom twg ces lawv ob tug nas txheeb xwb na tsoom phooj ywg. Nrhiav laib lawm ces peb yuav rov qab mus lawm tom no xwb na. Kuv mus muab nas peb saib xwb na. Tsoom phooj ywg na, tua ib tag kis no laib ob tug nas txheeb no xwb. Peb yuav coj ob tug nas txheeb no coj mus ua tshais noj na. Tua ib tag kis no tsis laib nas hooj twm ces laib nas txheeb xwb. Peb coj ob tug nas txheeb no coj mus ua tshais noj xwb na. Ob tug nas txheeb, ib tug maum ib tug txiv na. Tus noj txiv txoob tus maum, tus noj paj tsawb yog tus txiv na. Tus txiv no rog tas zog li na tsoom phooj ywg. Rog thiab loj tas zog, noj qe dai vias xwb na tsoom phooj ywg na. Peb yuav coj mus ua tshais noj ua ke na tsoom phooj ywg na. Peb txog pem chaw no peb mam li muab tshais noj na. Nyob rau zaum no na ib tsoom phooj ywg na, kuv tus tua nas los tsam no ces los txog kiag pog nraum lub me chaw pw lawm na. Lub me chaw pw tuaj mus yos hav zoov ces zoo no xwb na. Pw qhov niag zoo li no xwb na. Tsis muaj dab tsi thaiv kiag li thiab, pw qhuav li no xwb mas no no thiab sam lwg kawg nkaus li na. Tseem tab tom npaj rau taws ciaj no lawm ces yuav ua mov lawm xwb na ib tsoom phooj ywg. Yuav ua mov ib pliag no mam li ua nas txheeb rau peb sawv daws noj na. Ib tsoom niam tsoom txiv os, tsoom muam tsoom yawm yij sawv daws na. Chim ces kuv ua nas thiab ua mov siav no ces kuv ho mam li coj peb los noj mov ua ke na. Nyob rau zaum no na, tab tom teeb lauj kaub hauv no yuav ua mov na. Qhov nej pom teeb nyob rau hauv no, tsaws rau qhov cub no ces yuav ua mov xwb na. Tseem tab tom yuav ua mov xwb twb lig lig pom pom kev lawm. Pais tua nas los txog ces twb lig lig pom kev tshaj plaws li lawm na ib tsoom phooj ywg. Ces yuav npaj los ua tshais thiab tseem yuav los ua mov li no xwb na. Ua mov tas lauj mam li hlawv nas mam li ua nas no peb mam li tau noj na. Ua siab ntev ntev na ib tsoom phooj ywg na. Nyob rau zaum no ces dej npau npau lawm na. Yuav muab cov txhuv nyob rau lub hnab hauv no coj los ua lawm xwb na. Ob tug me nas ces tseem pw pem na, peb ua mov siav peb mam li hlawv nas na ib tsoom phooj ywg na. Pliag no mam li nrog kuv hlawv nas thiab mam li nrog kuv txhoov nas ua nas peb mam li laib noj na, ua siab ntev ntev na ib tsoom phooj ywg na. Yuav tau noj yeej tsis yog tias yooj yim kiag thiab, yeej nyuaj kawg nkaus, dej npau npau lawm yuav ua mov na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na, tsoom yawm yij tsoom muam sawv daws na. Tam sim no ces twb hlawv tau nas, tseev tau nas los txog ntawm no ces twb muab txhoov txhoov li no lawm na. Thiab tus tij laug kuj mus dib qaib qus no kuj tua tau ib tug lau qaib qus pem no thiab. Ho kuv ces mus tua nas no ces tua lawm ob tug nas no na. Taws ciaj loj kawg nkaus li lawm, ntxim yuav ua nas mas siav sai heev na. Ib teg zog saum no ces ua nas siav no ces peb mam li los noj ua ke na. Peb ho mus saib tus qaib qus pem no seb puas zoo nkauj npaum li cas thiab ho rog qhov twg na. Ub, rog tas zog thiab na tsoom phooj ywg na. Ntxim qab tas tas li tus no. Ub, teb qia tis ntag na, qhov no teb qia tis ntag. Ntxim qab tas zog thiab na, hnyav tas tas rog kawg nkaus li tus qaib qus no. Laus tiag tiag li na, cov no cov keej keej ntse ntse na, ko taw ces ntev tiag tiag li lawm. Tus no ces ntshe ib chim yuav noj su los yog yuav noj hmo lawm xwb no tsoom phooj ywg na. Tam sim no na, tseem muab cov nplooj sawv nyiaj thiab ib qho nyob lauj kaub no yog cag sawv nyiaj na, coj los xyaw ob tug nas txheeb no peb noj na ib tsoom phooj ywg na. Cov sawv nyiaj no xyaw nqaij nas nqaij noog qab kawg nkaus li na. sim no na ib tsoom phooj ywg na, coj los kib kiag hauv qhov cub no lawm. Ntxim qab tas zog li na, nqaij nas txheeb. Ib teg zoj saum no xwb ces siav ces peb tau noj lawm ntag na ib tsoom phooj ywg na. Rau me txuj lom txhij txhij hauv no tib si lawm ces pliag siav no ces peb noj ua ke na. Ntxim qab tas zog li na, plua no na. Nyob rau tam sim no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nqaij nas txheeb npau npau li no lawm ntag. Peb yuav hlais noj lawm ntag na. Nqaij nas txheeb npau npau lawm, twb ua tau mov tso hliv rau pem no lawm thiab na. Hliv tau ib pawg mov pem no lawm thiab. Tseem tshuav ib qho nqaij liab muag muag ntawm no thiab na. Noj nqaij liab muag muag thiab noj nqaij nas txheeb na. Tag kis no khoom ces txawb pawg lug li no. Ua mov nram no ces pw pem no, nyob pem no rau taws nram no tso khoom pawg lug pem no. Tus lau qaib uas dib tus qaib qus tuaj ces tus tom no na ib tsoom phooj ywg na. Zoo kiag ib yam tus qaib qus ntag. Tus tag kis no tij laug coj mus dib qaib qus ces tus tom no na. Dib kiag tuaj tua teb laiv kiag ib tug lau qaib qus li qhov pas tas kuv yees nej saib ntawd ntag na. Los na ib tsoom phooj ywg na, tam sim no ces noj mov kiag lawm na, los nrog wb noj tshais na, noj nqaij nas txheeb, xyaw cov qub zaub nqaij liab muag muag tom no. Los peb noj mov ua ke na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsis hais leej hlob tus yau na. Tag kis no mus laij ib tag kis no lig lig lawm mas tshaib plab kawg nkaus li. Tam sim no mas twb lig lig mas tshaib plab kawg, nqaij nas txheeb qab kawg nkaus li na. Cov mov hauv no yog cov mov txua, noj xyaw nqaij nas txheeb mas qab kawg nkaus na. Los na, nrog wb noj. Cov txiv thiab cov phooj ywg na, nrog wb noj nas txheeb os. Los peb noj ua ke na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Noj ua ke no, lwm zaus no kuv mam li rov qab coj peb mus yos tua nas tua noog los yog tua qaib qus tua tsiaj hav zoov dua na ib tsoom phooj ywg na.